Nama saya Petrus Pati Kamalu, NIM 2011 B00N4 dari Prodi 1 Keperawatan, mahasiswa IK Strada Indonesia. Pertama, obat antibiotik. Kedua, jam tangan atau arloji. Ketiga, stetoskop. Ada bak instrumen yang berisi saturasi oksigen dan handscoon. Itulah alat-alat ketika dilakukan manajemen bayi balita sakit. Baik, selamat sore Pak. Perkenalkan, saya Petrus, perawat yang bertugas pada sore hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan yaitu untuk mengecek batuk pada anak Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Ya, tujuan dari MTPS ini untuk mengeluarkan batuk berdahak pada anak Bapak. Ya, sebelumnya saya mencuci tangan dulu ya Pak. Kemudian kita mencuci tangan dengan motor yang bermangkat. Setelah kita mencuci tangan, kita memakai handscoon. Baik, anak Bapak sudah berapa hari batuknya? Sudah 2 hari. 2 hari lalu. Ya. Sebelum Pak saya cek saturasinya dulu Pak. Jadi jantungnya 90 kali per menit Pak. Kemudian baik Pak, selanjutnya saya akan mengecek dahaknya apakah ada atau enggak. Tidak ada ya Pak? Ya. Permisi ya Dek, saya cek dahaknya dulu. Ya, pelan Dek. Ya. Dahaknya ada Pak, keluar. Jadi begini Pak, ini obat antibiotiknya. Nanti setelah itu diberikan dalam dua kali sehari ya Pak, untuk meredahkan atau menurunkan batuk pada bayi Bapak. Jadi ini nanti dibawa di rumah aja ya Pak. Ya. Baik, itu tadi tindakan MTPS pada bayi yang menderita batuk. Saya Petrus Pati Kamalu, perawat yang bertugas pada sore hari ini, izin pamit undur diri. Sekian dan terima kasih. Kemudian kita lakukan handscoon dan mencuci tangan dengan langkah. Langkah pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, dan yang keenam. Itulah cara mencuci tangan dengan langkah.